Purian ya ing Purian ya ing Purian ya ing Pusu tamu't kaladua, ing Ginu yang purian da, purian ya ing Miglalang. Ing sablang mag-obra, marang deng opisina, purian ya ing Miglalang. Pagal na ning pamisit, pagal na ning katawan, purian ya ing Miglalang. Obra king pamilya, obra king industriya, purian ya ing Miglalang. Obrang tutung mabayat, at obrang tutung mayat, purian ya ing Miglalang. Obrang tutung mabayat, at obrang tutung mayat, purian ya ing Miglalang. Purian ya ing Miglalang. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya kaniting Domingo, ing ka-20 Domingo ning karaniwan a panaun, at damdaman taya ing Ginung Jesucristo king Ebanghelyo, dinatang ya ban palablaban ing yatu. At sana iting api manibatan kaya, ya ing gamitan tamu king aldo-aldo tamung pamibiebie. At ban kanita, maging karapat-dapat tang magmasusi kaniting banal a misteryo. Ngeni ganakan tala ring agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtawad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. King matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, Ginu, at sasamban da ka. Pasalamatan da ka, kauli ning maula mung ligaya. Ligaya king Dios. sa banua, kapayapan karing tau e rang kaluguran. Daya ning Dios ing matas a banua, kapayapan karing tau e rang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, karing malugud keka, ing tula e abut ilarawan makapanaya. Katmuan mu la ring pusu mi para keka king sablang bage, at migit king sabla, idala na kami at isadsad king pengaku mu, a mimigit e palak king nanu pa man a aliwang malyaring pagnasan mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Deting opisyal, uli nita, minta la king ari at sinabi ra kaya, "Kailangan yang paten ing taung iti. Alang duda, sisiran na la lub ding sundalus a mitagan kilub ning syudad. Antimurin ding sablang memalen, pauli ning pamagsalita nang anti kanyan. Talagang aliwa ing kapakanan, nune ing kasiran ning balen ing panintunan ning taung yan. Atyu karing gamat yu, daptan yu kaya ing buri yu," nganang mekibat ning Aring Sedesias. "Tutal, agyang ari ku, ala na kung akarapat laban kekayu." Inya kinua re pin i Jeremias, tinali reng lubid, at bildug de king talaga ning Prinsipe Melkias. Ing talaga kanita king palasyo ra ring guardia. Ala yang danum ing talaga, burak mu ing digpanan nang Jeremias, at mibasul ya king burak. Inya ibat king palasyu, i Abdemelec, pintan ne ing ari, ba neng paksabian. "O aring ginu ku," nganang sinabi, "ding taung den, magkamali lang maragul king depatan dang yan kang Jeremias. Inugse re king talaga, at siguradung mate ya karin king danup, anti ning ala nang pamangan keti king syudad." Inyang dimdam ning ari iti, inutus na kang Abdemelec a Kusita ing anti keni. Mituki kang atlung katau, at isaka ye ibat king talaga ing propeta Jeremias, bayu na akwang mate karin. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Menaya king mitmung kapipapatan king Ginu. Ginu, sana ku Maglaklak kaburas. Litis ku keya alang tiklu king metung a batu, at kakung tatalakad keyang pekatatag. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Binili na king aspung ing bayung dalit, dalit kang kapurian para king kekatamung Dios. Dakal la ring manakit kaniti, at mitakutan la, at manalig la king Ginu. Datang ka, Ginu, at saupan mu kami. Datang ka at saupan mu kami. Mayna ku man at pakalulu, dapot e na ku kakalingwan ning Ginu. Ika ing kakung talasaup at talapagligtas. Marapal mu ku sanang saupan, O Dios ku. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Datang ka, Ginu, at saupan mu ku. Datang ka at saupan mu ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King uli ra deting e mu nanu karakal a palatutu, a mengaring bigang makapal a makapadurut at lililung kekatamu, itamu man, sukat tamung iwaksi ing nanumang maging sagabal, lalung-lalu na ing kasalanan a pipigil kekatamu. Kambe ning pamagparati, manatili tamung mabilis a pulayi king ligligan a arapan tamu. Kang Jesus tamu ipamisan ing paglalawe tamu, uling kaya magmula ing kasalpantayanan tamu, at iya ing babie genapan kaniti. Iya, e ya pepaisira lub pauli na ning krus. Bagkus, pauli ning tulang makapanaya kaya, e na pikabyang ing kamarinayan a mamantabe king pangamate king krus. At ngeni, atyu king wanan ning trono ning Dios. Isipan yu itang delanan na, nung makananu nang pibata ing e mu nanung samara ding taung palpikasala. Ban e kayu matikal at minalub. King pamakipagkal yu king kasalanan, angga ngeni e yu pa kailanganan ing lumaban angga king puntu ning kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding tupa ku, makiramdam la king siwala ku. Kakilala ku la, at ila tutukyan da ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, Dinatang ku ban patawan ke ing yatu, sana milablab ne. Atin pang metung a binyag a sukat kung tanggapan, at e ku mipaindatun anggang e matupad iti. Patagalang isipan yu king dinatang ku magdalang kapayapan keti king yatu. Sasabian ku kekayu, e kapayapan nune pamisagsagan. Manibat ngeni, ding lima katau king pibale-bale misalangsangan la, atlu laban karing adua, at adua laban karing atlu. Milaban-laban la ring tata at ding anak dang lalaki, ding ima at ding anak dang babai, at antimurin ding katuangan a babai at ding manuyang a lalaki. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kibati yu pu reng kasiping yu, mayap a sisilim. Mayap a sisilim pu. Patawan ke ing yatu, ngana ning Ginu, at sana milablab ne. Patawan ne kanu ning Ginung Jesus ing yatu, at kapagnasan na ing agad-agad milablab ya iti. Atin ako pung kuwentu tungkul king ape. Buri ku pung sabian, atin ako pung karanasan tungkul king ape. Ala naman pu mekasilab king bale yu, kekayu? Yang keng seminaryo, atin pung seminarista, asilab ne kanu ing bale da, piyalung ne ing posporo, ing kasapuego. Mesilab ya kanung mumuna itang kama na. Kaybat, o ita, mesilab ya ngan ing bale da. Kauli na kanung mana ibat keng eskwela, kikiak ne mu. O ala, megin ya mung abu ing pibale-bale da. Ne? Api, ne? Api. Aku man pu, atin ku pung karanasan king api ngayan. Uling nang malati ku pu, usu pu ing magdapug keng gulut bale, e wari pu. Keni pu kanu Guagua, bawal na ing manyilab. Ustu ku pu. Ot neng kaya atin pang manyilab keta San Agustin, wala ku sang bawal na. Magdapug ya pu i nanay ku keng gulut ming bale. At siyempre, aku, anak ku pung malati, ikwa keng apanggatalan ing api keng gulut ming bale. Minang kinangwa ku pung patpat. Kaybat, dulu na ning patpat, binalut keng plastik. Ha? Minta ku ketang gulut ming bale, sinalab keng plastik, mitau ya. At ana kung katula, nyang akakit keng mitatau ing suput. Bakit? Kasi mialiwa ya kule. Atin yang kule, nanu pu? Asul, nanu pa? Berde, kule malutu, kule yellow. Ha, kaybat, aliwa mu ita, aliwa mu ing mitatau ya. Nune atin ya pang patak-patak a silab. Ne? E wari potang mipali ya pu ing suput, madunut ya. Ayan, yan. Kaybat, tinas keng makanyan itang patpat. Ay, kasakit. Kapale. Mipatakan ya ining gamat ku. Menasakit na ku, mekamuanan ku pa. Anggang ngeni, atyu ing peklat. Ay ni. O, yan. Pota bala yu pu paglokuan da kayu, ining peklat anggang ngeni. Ing api, atin ya pung upayang manyira. Ustu ya pu. Itang wildfire keng US, abalitan ye pu ita. Mengasilab la ring bale, mengasilab la ring kabiayan da ring tau, marakal lang miapektuan. Ing api atin yang upayang manyira. Pero keng sumangid a banda, ing api makasaup ya kekatamu aldo-aldo. Ali pu. Nanu pung gagamitan yung paglutu? Nanu pung gagamitan yung paglutu? Kasirola ampong sanduk. Pero gagamitanan tayang api. Ne pu, banta apalambut tamu ing babing matua. Agawan mung asado. Nanu pa ing saup na ning api? O, nung ala kang flashlight, kapitangan bengi, meg-brownout, nang gamitan mu? Kandila. Lampara. O, sindian me. Mapi ya. Bang kanita agyang madalumdum, manakit ka. Nanu pa? Kareng mialiwang industriya. Ne? Api ing gagamitan. Deng pung tagapagdalise gintu, magamitan ya pu ing api karela. Banta kanu maging yang puru ing gintu, kailangan meng gamitanan milalablab a api. At ing kenong metung a tagapagdalise gintu, ing goldsmith, balu nang balu potang dalise ne ing gintu, potang akakit na ne ing itsura na ketang gintung papali na king mapaling-mapaling api. Ing api, atin yang upayang sumaup kekatamu king aldo-aldo, at ketang sumangid a banda, atin ya naman upayang manyira. King dimdam tamu pung ebanghelyu, makanyan ing sasabian ning Ginu, api ing daralan na, at kapagnasan na, ing milablab yang agad ing yatu. Ing kutang, iting aping daralan ning Ginu, nanyang klaseng api? Aping sasaup kekatamu o aping manyira? Ninu pung sasabing api yang sumaup kekatamu, magtas lang gamat. Tas ko. Okay, one, two, 10 la mu. Deng pung upayang manyira. O deng aliwa, nanu la? E yu pu balung pakibat. Ulit pu, ninu ngan sasabing ing daralan nang api ning Ginung Jesus, upayang sumaup kekatamu? Okay. Balu yu pu, tutu pu yan, ustu pu ing sinabi yu. Ne? Ing aping daralan ning Ginu, atin yang upayang sumaup kekatamu. Sumaup, manyira. Ulitan ke pu. Ing aping daralan ning Ginu, susopan na katamung manyira. Nanung siran tamu? Nanung siran tamu? Siran tamu ing karalumduman. Ban kanita ing sala ning Ginu, yang managumpe. Gamitan taya iting aping pagkalub na kekatamu ning Ginu, ban siran ing matsurang pamidapat-dapat. Ban kanita ing katutuan, ya ing mag-ari. Ban kanita masambut ing kalaraman. Pigkaluban na katamung aping manibatan king Banal a Espiritu, ban kanita iting gamitan tamung manyira king kasalanan. E wari makanyan naman ing gewa ning Ginung Jesucristo? Kapamilatan ning lablab na ning api ning lugud na para kekatamu, simbut na pati ing kamatayan. Susopan na katamu ning Ginu, kapamilatan ning api na ning lugud na ban manyirang mangarok a bage. Mangarok a pamidapat-dapat. Nyang mengabinyag tamu pu kanita taya tinggap iting lablab na ning Banal a Espiritu. At nyang mengakumpil tamu, lalu yang mipasiknangan ing kutang, milalablab la pa kaya? Ing kutang masala la pa kaya? Uling potang kapagnasan tamu, ing manyira, manyirang marok, manyirang matsura, manyirang kalaraman ampong kasalanan, siguradu dakal la ding bisang mamatda kareng api tamu. Kalupa ing mebasang king mumunang pamamasa. Nanu kanung gewa da kang propeta Jeremias? Igse de king talaga. Belag de king talaga. Bakit? Uling sasabian na ing katutuan. Bakit? Uling pamintuan na ing kaburian ning Dios. Bakit? Uling anti yang api a milalablab, mangamanu kareng aliwang tau, ban kanita magbayu la. Potang manalakaran tamu king katutuan, potang milalablab ing api ning kekatang lugud king balang metung, ing api ning katutuan, siguradu atin magnasang mamatda kareti. Nya pin ustu ya ing sinabi ning Ginung Jesucristo, pamisagsagan. Datang ing pamisagsagan, uling milaban-laban tamu, atin bisa king dalumdum. Pero itamu buri tamu ing masala. Nya pin pu, lawan tala ring pamibie-bie tamu. Ninu kaya itamu? Ita kayang bisang mamatdang api o ing magdalang api ning lugud, ning katuliran, ning kayapan, ning katutuan? Dininan na katang api ning Ginu king pamibie-bie tamu, ban kanita, kalupa na ning gintung misasalab king api, maging dalise ing kaisipan tamu, ding pusu tamu, ing pamibie-bie tamu. Maging dalise, buri sabian, maging malinis, maging imakulada. Nya pinanyawaran tamu king Apung Ginu, nung matatda na la reting api, sana palablaban na lang pasibayu. Lalu na pu ing akakit tang malilyari king kekatang lipunan, anang karakal dapat palablaban a api, ban kanita masira ing karokan, ban kanita matda ing kalaraman, ing kasalanan. Anyawaran tamu king Ginu, ing palablaban na la sanang pasibayu deting api king pamibie-bie tamu, ban kanita itamu mikasikanan tamu naman sumupil king kasalanan, ne? Ban kanita itamung managumpe king karalumduman. At nung milalablab no ding kekatang api, palablaban tala naman api ding kalupang tau. Ban kanita, itamu ngan maging masala ing pamibie-bie tamu. Lawan yu pu reng kasiping yu. Nanu pung akakit yu karela? Mangasala la pu lupa o mangadalumdum? Sana pu ne, akakit tamu keng itsura tamu, nung milalablab ya pa ing api ning Ginu king pilubluban tamu. Potang akit me masala ya ing lupa na. Balu mu milalablab ya ing aping pigkalub ning Ginu, sana yang lapitan. Ban kanita nung matatda ne ing keka, makisindi ka kaya, ne pu. Balamu masanting mu naman ita. Nya pin kapagnasan, anyawaran tamu king Apung Ginu, papanatilian na lang milalablab deting aping pigkalub na kekatamu, anggana king miras tamu king bie alang angga. Amen. Ngeni talakad tamu pu at sabe-sabe tang ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Taimtim tang manalangin king Dios Ibpang lubus mayupaya, ngening ya buri na lang milablab ding kekatamung pusu king lugud, pakalulu at grasya na. Karing balang panalangin nga tang sumabi, Ginu, palablaban mu la ring pusu mi. Ginu, palablaban mu la ring pusu mi. Jesus, palablaban me ing Iglesia mu king api ning masigasig a pamanatad king kekang mayap a balita karing sabla. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Jesus, palablaban mu ring anggang Iglesiang Kristianu, king sanang magobrang alang pagal king pamisanmetung da keka. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Jesus, palablaban mu ring pamuntuk ding bansa king api ning pamagdulap katuliran at kapayapan para king kekaming yatu at kagalangan king dangal ding sablang tau. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Jesus, ipagkalub mu ing api ning kekang sikanan karing sablang kailangan dumalan king api ning kasakitan, kabiguan at kalibakan, e mu sana ipaintulutan masira lub. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Jesus, patawaran meng pasibayu ing kekang api karing pusu ring meligamgam a kasalpantayanan o melili king dalan. Manalangin ke keka, O Ginu. Jesus, palablaban mu ring pusu mi. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king api ning kekang lugud, ipayabut mung akilala at suyuan da ka karing kapara ming tau, lalu na karing kalulung dili. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. O Ginu, malugud mu sanang tingiran ing panalangin ning kekang Iglesia, at pakiramdaman mu la ring kaklis pasaup keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king isaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain mi king pangaganap ning maligayang pamilibayan lamak da ring banal mung misteryu. King kapamilatan mi, parati kami sanang king pamidaun mi kareti, mu ring pigkalub mu, ika sana mismu ing pangaintuliran ming tanggapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat king pangabait na keti king yatu, binayu na ing matua ming pangatau, king pamailasa na, inos na ing kasalanan mi, king pangasubli nang mebie, pigkalam ne ing dalan king alang anggang bie, at king pamaitas na banua keka, O Ibpa, biklat ne kekami ing pasbul ning banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ampon banal karin banua, daralit mi ing parangal keka, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, Ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon ning alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano, kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang taya king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan na niting sakramentong tinggap mi, miyayagum kami kang Kristo. Panigapu mi, king mipnung kapakumbaban, ing miwangis kami sanang lalu kaya keti king yatu, at mangaintulid kaming miyagum alang kapupusan kaya karin kayarian na banua. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Atin tamu pung second collection. Iti pung second collection makaparikil ya para king Saint John Marie Vianney collection. Iti para ya pu karing kekatang kaparian, para king karelang ongoing formation. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu, inganyawaran tamu king Apung Ginu, ing mas palablaban na ing api a pikalub na king balang metung kekatamu. Itamu sana itang manyindi, ne? Aliwa ing mamatda, ne pu? Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu.